8. Rabia'nın Vehbi Dede ile musiki dersleri, Arabi ve Farisi derslerinden hayli sonra başladı. Şükriye Hanım ona, hocanın elini öp, Vehbi Dede'ye, yeni şakirdiniz efendim diyerek çekilip gidince, kız odanın ortasında kakıldı kaldı. Rabia'nın yanakları ateş gibi yanıyor, kendi kendine, acaba elleri nerede diye soruyor, fakat ilerlemeye cesaret edemiyordu. Dedenin elini nerede bulup öpecekti? Herhalde onlar adamın boynundan yere kadar uzanan deve tüyü renginde harmaninin içinde bir yerde olacaktı. Niçin öteki büyükler gibi o da elini kendiliğinden uzatmıyordu? Gözlerini yavaş yavaş yine hocasına kaldırdı. Dedenin harmaninin içindeki uzun boyu biraz öne, Mevlevi külahının altındaki baş sol tarafa eğik, tavrında bir şey bekleyen adam hali vardı. Çocuğun gözleri nihayet dedenin gözlerini bulunca, iki zayıf el harmaniden çıktı, göğsünün üstünde çaprazvari kavuştu ve Rabia'yı büyük bir insanmış gibi Mevlevi selamıyla selamladı. Rabia, dedenin tavrındaki zarafete, yüzündeki bambaşka ifadeye tecessüsle yeni bir şey görmüş gibi bakıyordu. Vehbi dedenin gözleri koyu ve bir çocuk gibi emniyetle etrafına bakıyor. Yüzü bir müsellesi hatırlatıyor. Alnı geniş, çenesi sivri. Burnu ince ve muntazamdı. Dudakları biraz müstehsi, kızıl kumral sakalı biraz köse, yanaklarda yok gibi çeneye doğru gürleşiyor. Dede bir yer minderi gösterdi ve "Otur kızım" dedi. Sonra eğildi. Çocuğun ellerini dizlerinin üstüne koydu, parmaklarını açtı. Bu hareketle Rabia'nın sımsıkı duran vücudu gevşedi. İçine de biraz sükun geldi. Çarpıntısı, korkusu geçti. Kendisi harmanisini minderin üstüne attıktan sonra çocuğun karşısına bir minder çekti, oturdu. Yün şalvarı aşınmış, mintanının dirsekleri yamalı, kolsuz ileğinin üstünün hava gitmişti. Fakat bu zahiri fukaralığa rağmen giyinişinde bambaşka bir hususiyet vardı. Hemen o dakika ders başladı. Dım tek tek dım tek. Hem söylüyor hem çocuğun ellerini dizlerine vuruyordu. Bu en basit usulle çocuk alışınca sedirin üstünden neyini aldı, kolay bir hava üflemeye başladı. Rabia'nın ilk musiki dersi böyle geçti. Günden güne Vehbi dedenin öğrettiği, Kur'an okumaktan çok daha başka olan bu musikinin deruni darabanına alışıyor ve benimsiyordu. Ve en karışık usulleri dizinde vurmayı öğrendikten sonra hocası eline bir tef verdi. Parmaklarının gergin deri üstünde dolaşarak, vurarak çıkardığı seslerin, dillerin şıkırtısıyla intizacı pek hoşuna gidiyordu. Emine, çingene sazı diye tahkir ettiği tefi, kızının çaldığını duyunca hiddetinden babasına saldırdı. Bu konak bakalım kıza daha ne yüzsüzlükler öğretecek. Para yüzünden torununu çingene çalgıcısı yapacaksın. İmam sakalını karıştırdı. Sana kim tef çaldırıyor Rabia? Vehbi dede. İmam nefes aldı ve Emine'ye sert sert bakarak, anlamadığın işe burnun ne sokarsın be kadın? Vehbi efendi evliya gibi bir adamdır. Mevleviler tefi dünya zevkine alet için çalmazlar diye başlayarak uzun izahata girişti. İmamın tef meselesinde Rabia'nın tarafını tutması çocuğu musiki derslerinde serbest bıraktı. Ve çocuk teften sonra ud, kanun, hemen Alaturka sazların hepsini Vehbi dedeyi hayran bırakan bir süratle, kabiliyetle öğrendi. Bir zaman sonra telli sazları hocası kadar maharetle çalmıyorsa bile pek kendisine mahsus bir ateşle, heyecanla çalıyordu. Şimdi artık güya Kur'an okumak için kaldığı Sabiha Hanım'ın odasında akşamları hep şarkı söylüyordu. Uzun günün çalışmasından bitap, ihtiyar kadının odasına gelir, arkasını sedire dayar, ayaklarını uzatır, elinde tefi, tatlı sesi, şarkıdan şarkıya atlardı. Ekseri akşamları Selim Paşa'da gelir, nargilesini getirtir, onu dinler ve dinledikçe yüzünün sertliği, huşuneti gider, gözleri uzaklara dalar, kendi kendine gülümserdi. Rabia'nın Vehbi dedeyle devam eden musiki derslerinin tesirini konakta en çok alakayla takip eden Hilmi olmuştu. Zaman zaman o güzel sesin ten ten teranilere feda edilişine, saçlarını yolacak kadar sızlanırdı. Fakat kız şarkı söylerken ister istemez o da anasının odasına sürükleniyor ve o güzel sesin Peregrini gibi garp musikisinin üstadı olan bir hoca elinde ne emsalsiz şekil alacağını tahayyüle çalışıyordu. Peregrini her perşembe akşamı, o akşamları paşa gece yarısına kadar dairede geçirdiği için konağa gelir, Hilmi'nin odasında toplanılır, konuşulur ve konser verilirdi. Hilmi ancak Rabia derse başladıktan 8 ay sonra kızı Peregrini'ye dinletmeye karar verdi ve anasının muvaffakatini aldıktan sonra bir perşembe akşamı Rabia'yı Şükriye Hanım Hilmi'nin odasına çıkardı. Rabia yukarıya çıkarken ayakları geri geri gidiyordu. Peregrini'den biraz korkuyordu.
Selim Paşa ile oğlu arasında sesin terbiyesi için geçen münakaşayı derin bir dikkatle takip etmişti. Pek sevdiği Vehbi dedenin elinden Peregrini'ye geçmeyi hiç istemiyordu. Odaya ayaklarının ucuna basarak girdi. Piyanonun önünde 4 kişi toplanmıştı. İskemlede Hilmi oturuyor. Bir tarafında ayakta uzun boylu, keskin yüzlü esmer genç bir adam, öbür tarafında sarışın silik yüzlü daha genç bir adam, arkasında Hilmi'nin omuzlarına ellerini dayamış koca boylu bir adam. Bunlar piyanonun yanında olmalarına rağmen musikiden bambaşka bir şeyler konuşuyorlardı. Bilhassa esmer adam, Nafıa mühendislerinden Şevki Bey, elleriyle işaretler yaparak Mazzini, Namık Kemal isimlerini mütemadiyen tekrar ediyordu. Çocuğun yumuşak halıda kaybolan ayak seslerini evvela Peregrini'nin hassas kulakları sezdi ve birdenbire döndü. Ufak tefek bir adamdı. Kuru yüzünü birdenbire bir örümcek ağı gibi geçmiş çizgiler kaplamış, gözleri çukur, kaşları kalın, sakalı sivri, siyah boyun bağı bir sanatkar ivmaliyle göğsünün yarısını kaplamış, belki 30, belki 40 yaşında. "Bu bizim çocuk artist olacak," dedi ve elini Rabia'ya uzattı. Kız belki her uzatılan eli öpmeye alışık olmasından, belki el sıkmak adetini bilmemesinden, belki de Peregrini'nin pürüzsüz Türkçesinden onu Müslüman sanmasından, sanatkarın elini öptü, başına koydu. 3 genç elleriyle ağızlarını örterek kufladılar. Fakat Peregrini memnun görünüyordu. Çocuk onun zihninde ders verdiği alafranga, zengin kız çocuklarıyla derhal bir mukayese uyandırmıştı. Onların hepsi Avrupa çocuklarının saman kağıdı kopyası gibiydiler. Halbuki bu kız, arkasındaki 3 sıkı kumral örgüsüyle, açık yüzüyle, Nuhudi Yemenisiyle, İstanbul şehrinin medeniyetinin, Hars'ının asırlar süren tekamülünün vücuda getirdiği yerli bir örnek. Yeşil mevceli, bal rengi gözleri ciddi ve vakur. Biraz büyüyecek pembe dudaklı ağzında sükun ve kudret var. Piyano hocasının gözleri küçüldü. Dudaklarında doğan gülümseme, yüzünün bütün çizgilerini derinleştirdi. Rabia da gayri ihtiyari gülümsedi. Ötekiler çocuğun üstada söyleyeceği şarkıyı münakaşa ediyorlardı. Hilmi bir parmağıyla piyanoda "Gönül senden kimlere etsem şikayet" şarkısını başladı. "Bunu söyletelim, güzel söylüyor," dedi. Üstad başını salladı. "Matmazel camilerde okuyan hafızlardan değil mi? Bırakın kendi kitabından, kendi üslubuyla bir parça okusun." Üstadın bu fikrini gençler orijinal buldular ve derhal bir mizansen yapmaya koyuldular. Sarışın genç, Şurayı Devlet azasından Osman Bey'in oğlu Galip, bir rahle buldu getirdi. Şevki üstüne 2 mum yaktı. Hilmi karısının odasından beyaz dantel bir başörtüsü kaptı getirdi. Rabia'nın başını örttü. Hafız kızın beyaz çerçevesi içinde dar yüzüyle mumun titrek, beyaz alevleri arasında görününce havadaki dram kokusuna kapılan Peregrini, piyanonun üstündeki lambayı kıstı. Birdenbire gölgelere dalan ve loşlukta hatları birbirine karışan eşya arasında Rabia'nın yüzü bir Meryem Ana tasviri gibi göründü. O vakit üstad ellerini ovuşturarak, "Beatrice Dante'ye ilk defa böyle görünmüş olacak," diyordu. 3 gencin gözleri, çocuğun sesinin üstada yapacağı tesiri kaçırmamak için Peregrini'nin yüzüne dikildi. Fakat Peregrini'nin gözleri kız hafıza daldı kaldı. Belki bir uzun dakika kızın vücudu donmuş gibi hareketsiz bekledi. Sonra içine gizli bir hayat suyu akıyormuş gibi, evvela başı ve omuzları belli belirsiz, sonra bütün ince vücudu dalgalanmaya, dudaklarından yarım ve çeyrek seslerden yaratılan ağır ve garip bir ahenk akmaya başladı. Besmele ile başlarken bu hareket ve ses hafif ve pes fakat gittikçe kuvvetlendi. Ummalı bir damar gibi atışı kudretlendi ve en nihayet sadakallahü lazimde yavaşladı ve birdenbire kesildi. Şimdi küçük hafız donmuş gibi, okurken vücudunu kavrayan kudret akmış, tükenmiş gibi cansız duruyordu. 3 çift göz, kendilerine pek alelade gelen bu manzaranın Peregrini'ye tesirine biraz şaştı. Onu bir filozof, her filozof gibi dinsiz, herhalde dinsizliği bir softa taassubu kadar kuvvetli sanırlardı. O şimdi başı önünde, yüzü huşu içinde, günahlarına tövbe eden bir rahibe benzemişti. Başını kaldırdığı vakit, tavrındaki acele ve mübalağadan eser yoktu. Müteheyyiç bir sesle çocuğa, "Okuduğunun manasını bana söyler misin?" dedi. Rabia omuzlarını silkti. Henüz bunu anlayacak kadar Arabi derslerinde ileri gitmemişti. Hilmi gene koştu. Paşanın kütüphanesinden yaprakları sararmış bir tefsir kitabı getirdi. Rabia'nın okumuş olduğu ayetlerin Türkçesini söylerken, piyanist onları cebinden defterini çıkarmış kaydediyordu. "Rab meleklere, biz dünyaya hakim olacak birine, Adem,
göndereceğiz dediği zaman, onlar, biz senin kutsiyetini ilah, sana hamdü sena ile meşgulken, sen oraya fitne ika edecek, kan dökecek bir kimse mi gönderiyorsun dediler. Piyanist defterini cebine koydu. Beni Allah'ımdan, ruhbaniyetten de manastırdan ayıran, işte meleklerin bu mantığı, bu itirazı olmuştur dedi. Hilmi ve arkadaşları sustular. Onu yeni ve bambaşka bir cephesinden görüyorlardı. Onun felsefi ve tarihi malumatından, şark ilimlerindeki vukufundan ziyade, Garp'ta fikir cereyanlarını dikkatle takip edişi, genç talebesinin zihninde kuvvetli tesirler yapmıştı. Fakat en ziyade onu dinsizliği için, yani kilisesini, tarikatını terk ettiği için severler. Türk diyarında her değişikliğe, her ileri atılışa dindarları mani gördükleri için, kendilerini dinden azade farz ediyorlardı. Bundan dolayı sabık rahip Peregrini ile aralarında bir fikir dostluğu, kanaat birliği olduğuna inanmışlardı. Rabia'nın Kur'an okumasıyla sanatkarın gösterdiği hassasiyet onları biraz şaşırttı. Hilmi sordu. Bu sesi terbiye etmek istemez misiniz Şermeç? Rabia'nın gözleri isyanla tutuştu. Fakat Peregrini kızı teskin eden bir samimiyetle dedi ki, hayır, Sezar'ın malını Sezar'a, Allah'a ait olanı Allah'a vermek gerek. Ben Sezar'ın, ben şeytanın zümresindenim. Çocuk Allah'ın, bırakın olduğu yerde kalsın. Bir hafta sonra, gene bir perşembe akşamı, Rabia Sabiha Hanım'ın emriyle Hilmi'nin odasına çıktı. Peregrini ile Vehbi dede karşı karşıya konuşuyorlardı. Bermutat dede sakin ve telaşsız, piyanist ateşli ve heyecanlı. Peregrini bir hafta evvel zümresinden olduğunu iddia ettiği şeytandan bahsediyordu. Şeytan ve Allah, bunlar Rabia'nın 5 yaşından beri muhitinde her gün işittiği bahisler. Yadırgamadı, oturdu, dinledi. Peregrini diyordu ki, insanı ilk defa ilim ağacının yemişini yemeye sevk eden şeytan değil mi? O olmasa insan sadece yiyen, içen, iki ayak üstünde dolaşan bir mahluktan ibaret kalırdı. Tecessüs her bilginin anahtarı. Bu anahtarın ilk sahibi ve bize ilk bu anahtarı veren de şeytandır. Piyanist ellerini sallayarak konuşuyor, sesini yükseltiyor, gözleri arayıcı birer ışık gibi dedenin yüzünde dolaşıyor. Halbuki Vehbi dede onu bir çocuk coşkunluğu seyreden olgun bir adamın sükûnetiyle, belki müsamasıyla dinliyordu. Piyanist devam etti. Hiç olmazsa şeytanın cesaretini tasdik et dede efendi. Fikir cesaretinin piri odur. Halik'in gazabına ilk isyan eden, cennetin nimetlerinden, refahından atılmayı ilk göze alan hep odur. Yeryüzünde ilk ateşi gökten çalıp getiren Promethe'den tut da, bütün filozoflara, bütün büyük ihtilalcilere, hatta benim gibi kilisesine isyan eden adi bir adamın bile piri odur. Bak, şeytan için ne güzel bir parça besteledim. Ellerini havaya kaldırdı ve piyanoya indirmeden evvel, cennette namdar bir melek olmayı fikir hürriyeti namına feda edenin şerefine dedikten sonra, bir çılgın gibi parmakları piyanonun üstünde dolaşmaya başladı. Rabia'ya öyle geldi ki, çaldığı havada kainatın bütün şeytanları, ifritleri, başıboş, hürriyetle sarhoş bağırışıyorlar, çığırışıyorlar. Sarışın Galip ellerini çırptı. Bu memlekette halkı düşünmeye alıştırmak için şeytana tapmayı öğretsek nasıl olur üstad? Şevki homurdandı. O daima Galip'in sözünü ağzına tıkardı. Sakın üstadı taklit edeceğim diye bizim halka şeytandan bahsetmeye kalkma. Seni zuhuri koluna çıkmış zannederler. Momşer, sen de hep ne söylesem alay edersin. Bir de Vehbi dedeye soralım. O öteki hacılara hocalara benzemez. Ne dersin dede efendi? Terakki için şeytanın namına ilah edelim mi? Dede tatlı tatlı güldü. Bence şeytan ve Allah diye kainatta iki kuvvet yoktur. Hepsi, her şey bir tek hakikatin, bir tek kudretin görünüşü. Cüz ve fertlerden en muazzam güneşlere kadar, insandan göze görünmeyen böceklere kadar hep bir tek yaratıcı kudretin eseri. İyi kötü, güzel çirkin, Allah şeytan, bunlar icat edilen isimler. Hepsinin arkasında kendi kendine halk etmiş olan ve mütemadiyen halk etmekte olan bir kudret var. O kainat denilen perdeye, gölgelerini aksettirmek için yaratmak fiilinde devam eden Halik. Adı Allah, Rab, ne olursa olsun. Nurunun en parlak, en ezeli olduğu bir yer, sırrının makesi bir tek şey vardır. Aşk. Mesnevi okur gibi bunları söyledikten sonra, Acem Aşiran makamında bir mısra terennüm etti. Aşk bes, baki heves. Peregrini hala aynı heyecanla bağırıyordu. Ya kinler, nefretler, boğuşmalar, didişmeler, vahşetler,
Onları bir fenalık Allah'ının eseri olarak kabul etmek lazım değil mi? Hayır. Hepsi aynı nurun gölgesi, hepsi aynı ilahi ressamın kullandığı başka başka boyalar. O halde sen de ayrı ve ferdi bir ruha inanmıyorsun. Dede omuzlarını silkti. Kaynağına dönen damla, güneşe dönen ışık parçası ayrı mıdır, değil midir? Ben sadece hepimizi içine alan muazzam bir vahdetin parçası olduğuna iman ettim. Bundan ötesini, perdenin bu tarafında kimse idrak edemez. O halde, o halde bu kadarı yeter. Ondan ötesi, bütün varlık, yerler, hatta gökleri dolduran güneş manzumeleriyle bile birer gölge, geçici birer gölge oyunu. Peregrini'nin gözleri yumuşadı. Şevki'nin çatık kaşları birbirine girdi. Ve Vehbi de Farisi bir kıtayı müterennim bir sesle Türkçe okudu. Meyhaneler sakin ol, iç, mihrapları yak, Kabe'yi ateşe ver. Fakat ey insan, beni nev'ini incitme. Vehbi de nihayet sabık rahibe dönerek alçak bir sesle iddiasını bitirdi. Varlığın niçin ve nedenlerini ben de çok öğrenmek isterdim sinyor. Fakat onu hiçbir vakit bir kül halinde bir tek şekilde göremedim. Bu muazzam temaşa bir an durmuyor. Daima değişiyor, değişiyor. Gel Rabia kızım, yolcu yolunda gerek. Gitmeden biz de şarkımızı söyleyelim. Rabia tefi, dede neyi aldı? Kız hafız, dünya kaygısını, dünya hırsını, hırka ve abaya değişen, dedelerin en ulusu, Galip dedenin bir şarkısını söyledi. Yine zevrak-ı derunum kırılıp kenare düştü, diye başladı. Sonra dedenin bütün felsefesini hulasa eden son satırları, hepsinin içini karıştıran bir hüzünle bitirdi. Kimi terk-i namuşane, kimi itibare düştü. Vehbi dedeyle Rabia odadan çıkınca, Peregrini sordu. Bu mucize çocuk kimin kızı? Hilmi anlattı. Orta oyununda kadın rolü yapan bir serserinin. Bu memleket kadınlarının karikatürlerini o kadar realist bir şekilde yapan bir artist daha görmedi. Öldü mü? Hayır. Fakat kız babasını tanımaz. Doğduğu vakit babası sürgündeydi. Annemden başka bu soytarıyı hatırlayan da kalmadı ya. Peregrini, Hamlet'te Yorik'i hatırladı. Sağken öpülen, ölünce toprak dolan ağızlı Yorik. Niçin sürdüler? Siyasetle alakası var mıydı? Nerede? Öyle şeylerden anlayacak adam değil. Taassup ve muhafazakarlara kurban gitti. Rolleri biraz içtimai ananemizi zehirliyor gibi görüldü. Nihayet bir ihtiyatsızlık etti. Çirkin bir ihtiyatsızlık. Bermutat babamın eliyle Gelibolu'ya sürüldü. Hilmi'nin babasından bahsederken sesinde hası olan acılık belki bu defa daha derindi. Biraz sustu, sonra devam etti. Çocuk büyük babasının yanında oturur. 5 vakit namazında, sabık damadına beddua eden, şeytan, cehennem, zebaniden başka laf konuşmasını bilmeyen bir mahalle imamı. Sakın onu da görmeye kalkma üstad. O Vehbi Efendi'den çok başka şekilde cindar. Sana, hatta bizlere bile kafir der ve davet etsek de gelmez. Herhalde Vehbi dedeyi gelecek hafta gene davet et Hilmi Bey. Çok cazip adam. Çaldığı hava şimdiye kadar zapt ettiğim şark melodilerinin en güzeli. Şevki, tehlikeli unsur diye mırıldandı. Niçin Şevki Bey? Bence imam bizim memleketimiz için dededen daha az zararlıdır. Dervişin felsefesindeki uyuşturucu, uyutucu zehir, imamın cennet cehennem masallarından daha çok tehlikeli. İmam sadece batıl itikatların doğurduğu bir sürü masalı tekrar ediyor. Dede, iyilik kötülük arasındaki farkı kaldırıyor. İyiyi fenayı tablolarında boya diye kullanan sanatkar bir Allah mefhumu çıkarıyor. Bunun mantıki neticesi ne oluyor bilir misiniz? Bu itikat, insanları zulme ve zalimlere karşı müsamahakar, lakayt yapar. Mesela bizim Kızıl Sultan'ın hareketlerinin hepsini Allah isteyerek yaptırıyor diye ahaliye bir itikat gelse, bu istibdat rejimini devirmek için arkamızda kaç adam buluruz? Bence en evvel bu memleketten tekkeleri kaldırmalı. Sen müstakbel bir devletin banisi gibi konuşuyorsun Şevki Bey. Dedenin devletle hiç münasebeti yok. Onun sahası ferdi ruhu. Kendisine mahsus açlığı, susuzluğu, tecessüsleri, muammaları olan ruh. Eğer insanlar sade zahiri bir devletin birer küçük parçasından ibaret olsalar, dünya bir nevi karınca, arı cemaatine döner. Dedenin sizin temsil ettiğiniz müstakbel Türk rejimiyle hiç alakası yok. Bu akşam Peregrini ilk defa genç dostlarını çok başka ve çok ciddi bir cepheden görüyordu. Onları biraz kitabi, biraz snob, sırf vakit geçirmek için ihtirali konuşan, işsiz güçsüz zengin evlatları diye telakki etmişti. Bu akşam bilhassa Şevki'nin fikrindeki vuzu,
onu düşündürdü. Acaba Türk ülkesine bir takım gizli tarihi kudretler bu konuşkan, mukallit gençlerin vasıtasıyla yeni bir çığır açmak arifesinde miydi? Hilmi, o gayri tabii düşünen, karışık kafalı, aciz bir Hamlet örneğiydi. Öyle bir Hamlet ki, binbir hortlak hayali onu muayyen bir ideal için şiddete, hatta en ufak bir harekete bile sevk edemez. Fakat Şevki ne kadar ondan başka görünüyordu. Ağır ağır, kendi kendine piyanist mırıldanıyordu. Belki yeni devirler için tahripkar ve ateşli adamlar lazım. Bina etmek için eskinin enkazını süpürmeli. Fakat bir insan cemaatinde dede gibi insanlar olmasa acaba ne olurdu? Niçin mutlak dede gibi adamlar lazım olsun üstad? Bu mihnet ve zulüm dünyasında ferdin ruhu bazen sulha, güzelliğe, teselliye muhtaçtır. Bunu da ancak sırlı kuvvetler verebilir. İyi kurulmuş bir devlet makinesinde hiçbir fert teselliye muhtaç olamaz. Aciz, hayali, bilhassa düşman ruhları, Vehbi Dede gibi sırrilerin muzır felsefesi yaratır. Bizim kuracağımız devlette ne zulüm ne de mihnet olacak. Devletimizin sıhhatini, muvazenesini bozacak her kuvvetin kafasını ezeceğiz. Galip ayağa kalktı. Abdülhamit de başka türlü düşünmüyor monşer dedi. Vehbi Dede ve Rabia konaktan beraber çıktılar. Gözleri Şevket Ağa'nın önde hafif sallanan fenerinde. Ayrılacakları köşeye kadar beraber yürüdüler. İkisi de susmuştu. İkisi de güzellik ve sükun taşan yaz gecesini tadıyorlardı. Ayrılırlarken dede çocuğa gökleri gösterdi. Allah bu gece bütün kandillerini yakmış. Rabia dede gittikten sonra bile olduğu yerde durdu ve gözleri göğü seyretti. Yüreğinde büyük ve mesut hadiseler bekleyenlerin heyecanı vardı. İstanbul'un hangi yıldızlı yaz gecesi insan gönlüne büyük vakalar arifesi hissini vermez? Koyu mali kubbeye yayılan ve yapışan Allah'ın sayısız şamaları, hangi kimsesize, serseriye dost ışıklarıyla yolunu işaret etmez? Sinekli Bakkal Sokağı'nın köşesindeki çeşme üstü mor salkım çardağı, mor, müteharrik bir dalga gibi, kuytu gölgelerinde tatlı bir koku var. Çeşmenin yalağına damlayan su sesinde, sessizliği derinleştiren bir ahenk var. Oradan hemen imamın evinin kapısı olan sokağa sapabilirlerdi. Fakat Şevket Ağa da, çocuk da Sinekli Bakkal Sokağı'nı baştan başa geçmeyi tercih ettiler. Uzaklarda tek tük köpek avlıyordu. Fakat sokak tamamen uyuyordu. Şevket Ağa, sokağın ortasında birdenbire durdu. Şu pencerede acaba neden bu akşam aydınlık var? Rabia, uşağın işaret ettiği pencereye başını kaldırdı. Kalbi birdenbire çarpmaya başladı. Aydınlık pencere, senelerden beri kapalı duran bakkal dükkanının üstünde. Babasının evinin penceresi. Şevket Ağa'nın elini yakaladı, çekti. Orada kim var acaba? Belki hırsız girmiştir. Hadi gidelim bakalım. Olamaz. Çocuğun telaşı, ağanın biraz içine dokundu. Paşa'ya 15 senedir hizmet eden bu adam, Sinekli Bakkal'ın iç işlerini ezber bilirdi. Uzaktan saati vuran bekçi sopasını işitince, ikisi de kulak kabarttılar, beklediler. Bekçi Ramazan Ağa kaldırımları döve döve yaklaştı. Merhaba Şevket Ağa. Merhaba Ramazan Ağa. Şu penceredeki ışığı gördün mü? Tevfik'in evi değil mi? Döneli bir hafta oluyor. Ramazan'a galiba dükkanı açacak. Bekçi çekildi gitti. Fakat çocuğun gözleri pencereye takılmış kalmıştı. Kalbi kökünden taşan bir delilikle gümbür gümbür atıyor, elleri göğsünün üstünde kalbini bastırıyordu. Hadi artık gidelim Rabia Hanım. Şevket Ağa adeta onu elinden tuttu, sürükledi. Mutlak hanımefendi, paşa efendiye söylemiş, getirtmiş olacak. Rabia işitmedi. O yarını, babasını göreceği yarını düşünüyordu. Her şey birdenbire değişmiş, dünya rüyaların en güzeli oluvermişti. Kapısının önünde onu her vakit bekleyen yavrulu sarı köpek eteklerini kokladı, dizlerine yumuşak burnunu sürttü. Rabia köpeğin boynuna sarıldı, kuru bir hıçkırıkla "Sarman, Sarman, babam Tevfik geldi." diyordu. Kapının ipi içeriden açılınca içeriye daldı. Taşlıkta idare lambasının başında biraz durdu, bekledi. Annesinin ipi çektikten sonra tekrar uyuyakalması için dua ediyordu. 9. Rabia zerzevat sepetini sallaya sallaya sabahleyin Sinekli Bakkal Sokağı'na saptı. Bir solukta sokağın ortasına vardı. Dükkanın karşısına dikildi. İstanbul Bakkaliyesi levhası yenilenmişti ve dükkanın kapısında biri durmuş, başını kaldırmış levhaya bakıyordu. Acayip bir mahluktu. Bir çocuk gibi fakat kılığı çocuk değil. Arkasında pembe bir cübbe, başında abani bir sarık.
Arkasında ayak sesi duyunca birdenbire döndü ve Rabia orta yaşlı bir cüceyle burun buruna geldi. Buruşuk yüzünde tabii komiklerin mahzun gözleri vardı. Tevfik, müşteri geldi. İçeriye seslendi. Uzun boylu bir adam basık kapıdan geçebilmek için başını eğdi ve o eski sokakta beklemediği sevimli, küçük müşteriyle yüz yüze geldi. Altın gözlerin yeşil mevceleri parıl parıl yanıyor. Beyaz örtünün içindeki yüz, Tevfik'in izah edemeyeceği bir heyecanla kıpkırmızı olmuştu. Dükkandan çıkıveren bu adama Rabia derhal ısınmıştı. Sıcak kestane rengi gözlere gözlerini dikmiş, uzun kumral bıyıkların altında gülen ağızla o da beraber gülüyordu. "Daha dükkan pek hazır değil ama zarar yok. Buyurun bakalım küçük hanım, bir siftah edelim. İnşallah ayağınız uğurlu gelir." Rabia fasulye ve soğan taşan sepeti kaldırdı, gösterdi. "Bu sabah alışveriş bitti." "Vah vah, yarın sabah bizden alırsınız." "Her sabah, her sabah." Çocuğun sesindeki heyecan Tevfik'i biraz şaşırttı. Hafızasında bir kasırga esti. Bu kız kime benziyordu? Emine'ye. Gerçi dudakları kısık, gözleri küçük değil ama yüzünün darlığı, teninin pürüzsüzlüğü. Kendi kızı bu yaşta olmalı. Bekçi Ramazan Ağa'nın sesi kulaklarında hala çınlıyor. "Kızın çok büyüdü Tevfik, hafız oldu." "Babanın adı ne kızın?" "Kız Tevfik." Birçok şey birden oldu. Cüce kapıya dayanmış ağlıyordu. Tevfik, Tuna Nehri gibi taşmıştı. Tayfun gibi kızının etrafında dönüyor, kapıp kollarıyla kaldırıyor, dükkanda aşağı yukarı divane gibi dolaştırıyor, arada bir bırakıyor, biraz yüzüne baktıktan sonra tekrar kapıyor, nöbet gelmiş deli gibi sayıklıyor, ağlıyordu. Biraz sükun bulunca Rabia ile cüceyi bir sabun sandığına oturttu. Kendisi aralarında, bir kolu birinin belinde, bir kolu ötekinin omzunda, ikisini birden sıkıyor, ikisini de sırayla şapır şapır öpüyordu. Bu mesut badirede en kendisine hakim olan gene Rabia'ydı. Tevfik'in çocuk ruhu, cücenin çarpık ve biçare vücudu, hacet isteyen, sevgi bekleyen iki zavallı kimsesiz. Rabia ikisine birden sahip çıktı. Tevfik oturur oturmaz sürgünde geçen hasret ve gurbet yıllarını anlatmaya başladı. Sırasız ve karmakarışık bir hikaye. Fakat o kadar canlı ki Rabia kendini o yılları babasıyla beraber geçirmiş zannediyordu. İlk senelerin sefaletinde birkaç para edinebilmek için pazar yerlerinde halka eğlendirmiş, bazen yapyalnız, kafasını sokacak bir damdan mahrum, ekmekçi dükkanları önünde gözleri ve ağzı sulanarak aç ve avare dolaşmış. Hikayesinin bu kısmıyla kızın şen gözlerinin yaşardığını gören Tevfik, sergüzeştinin başka bir safhasına atladı. Zati Bey Gelibolu'ya mutasarrıf olunca sürgünlerin yüzü güldü. Ben derhal yanına kapılandım. Başımı bir yere soktum. Sırtım esvap, midem sıcak yemek buldu. Fakat hepsini alnımın teriyle kazandım ha. Evin içinde de dışında da gece gündüz çalıştım. Ne iyi adam, Allah razı olsun. Fakat padişahtan korkmadı mı? Ne bileyim şekerim, öteki sürgünler mahsus yapıyor dediler. Güya sürgünlere iyi muamele ederse jönlerden olacak diye korkar, ona memuriyet verirmiş. Güya İstanbul'da daha evvel yüksek bir memurmuş. Mutasarrıflık bir nevi sürgünlükmüş. Miş. Anlarsın ya, iş içinde iş. Tevfik bu karışık lakırdıları daha iyi anlatmak için bir de göz kırptı ama Rabia gene bir şey anlamadı. Bununla beraber lakırdı kesilmesin diye anlamış gibi başını sallıyordu. Gündüz tulumbadan su çeker, çocukları mektebe götürür getirirdim. Zerzevat bile ayıklardım. Fakat gece oldu mu hadi yemiş bahçelerine. Sabaha kadar vur patlasın çal oynasın. Sonra? Tevfik sustu. Bu gecelerin açık ve galiz eğlencelerini nasıl kızına anlatabilirdi? Kendi kendine. Çiçek bozuğu bir çingene çengi karısı vardı. Surat düşkünü ama şeytan mı şeytan. Rabia Emine'yi hatırlatan kuru bir sesle "Çingene demek fena kadın demektir" diyordu. Tevfik'in yüzü bulutlandı. "Öyle deme Rabia, göğsünde insan yüreği taşıyan orada bir o çingene vardı. O olmasa ben ne olurdum? Bir köpek, efendileri eğlendirmek için burnuna halka takılıp oynatılan bir ayı. Beni bir o insan yerine koydu. Öyleyse fena kadın değil. Fakat sen ne vakit geldin Tevfik?" Kendini bildi bileli babasından herkes ona Tevfik diye bahsetmişti. Ona da babasını adıyla çağırmak tabii geliyordu. Fakat öyle sevimli bir Tevfik deyişi vardı ki, her defasında babası kızı sıkıyor, saçlarını öpüyordu. "Seni nasıl İstanbul'a bıraktılar? Zati Bey'in dahiliye nazırı olduğunu duymadın mı?" Ha, beni o getirdi. Biraz da para verdi." "Bu vakte kadar ne yapıyordun?" "İş aradım. Bizim Zuhuri kolu parçalanmış. Arkadaşların birçoğu aktör olmuş." Ha. Nasıl oyun bu?"
Söyleyeceklerini kitaplardan öğreniyorlar. Bir türlü aklım ermedi. Oyuncu diyeceğini kendi hemen bulup uydurmazsa, bilmezse, ezberden sure okur gibi oynamaz mı? Tevfik eski arkadaşlarının dağılmalarına, bir hasta tiyatronun tahta barakaları içinde tercüme eserler oynamalarına kızıyordu. Başka alemin, yabancı hayatların bizim hakta alaka uyandıracağına bir türlü akıl ermiyordu. Herhalde en eski arkadaşı, orta oyununun meşhur cücesi Rakım'ı bulduğuna çok seviniyordu. Artık ölünceye kadar ondan ayrılmayacaktı. Cüceyi derhal dizinin üstüne çıkardı. Yeni baştan Rabia'ya, "İşte senin 6 parmak amcan" diye takdim etti. Cücenin gözleri, Rabia'ya çarpıklığı, sakatlığı, çirkinliği için af diliyor gibi, biraz muhabbet dileniyor gibi geldi. Ne kadar sarmanın sarı gözlerine benziyordu. Kollarını cücenin boynuna doladı. İki yanağından öptü. Fakat cüce bunu derhal alaya vurdu. Rabia'nın öptüğü yerleri ovuyor, gevrek gevrek gülüyordu. Söyleyecek şey kalmayınca Rabia fırladı. Dükkanı teftişe koyuldu. Burnunu her çuvala, her kutuya sokuyor, kokluyordu. "Artık biz dükkanı açacağız. Belki Rakım amcayla para biriktirir de ikilik bir orta oyunu kumpanyası yaparız. Bu Ramazan geceleri Karagöz oynatacağız. İnsan biraz gevezelik etmezse dili paslanıyor." Rabia, Tevfik'in dükkanındaki hayatını beraber yaşayacakmış gibi dinliyor, rafların düzeni için öğüt veriyordu. Eğer Rakım sebze sepetini devirip de soğanlar yere yuvarlanmasalar, Rabia bu tatlı rüyadan hiç uyanmayacaktı. Eyvah, öyle yaklaşmıştı. Çarşıdan vaktinde döndüğü günler bile Emine söylenirdi. Bugün ne diyecekti? Sepeti kaptı, dükkandan fırladı. Hem koşuyor, hem başı arkaya çevrilmiş sesleniyordu. "Yemekten sonra gene gelirim." Tevfik dükkanın kapısında durdu. Elini salladı. Rabia köşeyi döndükten epeyce sonra hala elini sallıyordu. Rabia geldi ve temizlik başladı. Entarisinin peşleri kuşağına sokulu, bir çıplak ayak tahta fırçasının üstünde, öteki çıplak ayak yerde, bir el belde, öteki muvazene yapmak için havada, dükkanın üstündeki odayı olmaya başladı. Rakım da yalın ayak, elinde paslı, delik bir kova, bahçedeki kuyudan su taşıyor, Rabia'nın gösterdiği yere döküyor, bahçeyle ev arasında mekik dokuyordu. Dükkanda Karagöz takımını bitirmekle meşgul Tevfik, arada bir sesleniyor. Üçü de çocuk gibi mesut. Senelerin yığdığı pislik, kir ve tozla uğraşan Rabia'nın kalbi su gibi hafifti. Ömründe ilk defa etrafını çeviren memnuat duvarı dibine kadar yıkılmıştı. Güya bir el, kalbinin bağlarını çözmüş, ona istediğin kadar gül, oyna, sevinle yaşa demişti. O sabah öğle vakti eve dönünce Emine'den çok şiddetli bir azar yemişti. Canını sokacak kadar sevimli, tatlı bulduğu babasıyla ilk mülakattan sonra anası ona birdenbire çok sevimsiz gelmiş, içini kinle doldurmuştu. Emine ne sorduysa, geç kalmasının sebebini ne kadar anlamak istediyse, o kadar inatçı bir sükûtla mukabele etmişti. Eğer imam vaktinde yetişmese, belki Emine onu dövecekti. Fakat bu inat, Emine'nin çenesini açmış, kızın ne kadar kusuru varsa babasından geldiğini söylerken, Tevfik'e ağzını açmış, gözünü yummuştu. İlk defa Rabia anasının gözlerine isyanla bakmış, "Ben de babam da fenayız, ne yapacaksın, bırak babama gideyim" diye haykırmıştı. "Baban mı? Hele bir İstanbul'a ayak bastın. Selamlıkta padişahın arabasının altına yatar, Mülkera'nın kapılarını aşındırır. O herifin ne kepaze olduğunu anlatırım. Tekrar cehennemin bucağına sürdürmezsem bana Emine demesinler." Rabia bundan ürkmüş, dudakları mühürlenmişti. Babasının döndüğünü Emine'ye sezdirmemek için doğru konağa gitmeye karar vermişti. Fakat gene dayanamamış, konağın kapısından dönmüş, dükkana gelmişti. Şimdi tahtaları adeta parçalayacak gibi şiddetle ovarken düşünüyordu. Babasının geldiğini Emine'den saklamak kabil değildi. O halde çocuk Sabiha Hanım'a bu tehlikeye karşı biricik selamet yeri diye hatırladı. Ona anlatacak, iltica edecek. Hemen o gece söyleyecekti. Öğleden sonra konağa gitmediğinin kim farkına varabilirdi? O akşam yemeğine gider, yemekten sonra Sabiha Hanım'ın odasında içini dökerdi. O akşam Sabiha Hanım'ın misafirleri olduğu için Rabia bir şey söylemedi. Ertesi akşam cesaret edemedi. Emine'nin pek az sokağa çıkması, belki komşuların eve pek seyrek gelmesi, Tevfik'in geldiğinden onu haberdar etmedi. Konak, Rabia'nın öğleden sonra gelmemesine dikkat etmedi. Bir hafta bu vaziyet devam etti. Bu meşhur haftanın her gününde öğleden sonra Rabia gitti, dükkanın üstündeki evi temizledi, mutfağa çeki düzen verdi. Babası, cüce, o birbirlerine pek alışmışlar, senelerden beri beraber yaşıyormuş gibi teklifsiz olmuşlardı. Arada bu vaziyetten Emine haberdar olursa ne olacağını düşünüyorlar, keyifleri kaçıyordu. Fakat Rakım amca,
Rabia'ya anasıyla babası arasında intihap hakkı olduğunu anlatıyor. Rabia babasını tercih etmeye yemin ediyor. Tevfik'in yüzü gülüyordu. Rabia'nın bu sergüzeşti keşfedilmeden bir gün evvel, üçler en şen saatlerini yaşadılar. Artık ev hazırdı. Dükkan badana olmuş, temizlenmiş, mallar yerli yerine dizilmiş, raflar süslenmiş, tavana renkli kağıtlardan kesilmiş askılar asılmıştı. Tevfik'in karagöz takımı da hazırdı. Üçler bahçede perde yerini, fener yerini tespit ettiler. Ramazan yaza geliyordu. Geceleri Allah'ın kandilleri sarkan koyu lacivert kubbe, dünyanın günahkarlarına gülecek, İstanbul'un ılık ve tatlı havasında binbir minare mahyalarını sallandıracaktı. Tevfik, rakım, lazım gelen şamatayı yapmak için tefimiz yok dedi. Rabia atıldı. Ben konaktan getiririm. Ben hem şarkı söyler hem tef çalarım. Hem de ne güzel çalarım, bayılırsın. Genç baba gözlerini kıstı, kızının çalımına güldü. Fakat birdenbire yeğizle başını salladı. Sen bir hafızsın Rabia. Bu maskara türküleri nasıl söylersin? Yar bana bir eğlence, yar diye bağıran hafız nerede görülmüş? Bir kere tef çaldığımı dinle de sonra söyle. Ben Vehbi dedenin talebesiyim. Orası işi bozuyor ya, senin usulün sokak çocuklarına, mahalle karagözlüsüne gelmez. Rabia sırıttı, mutfağa daldı. Bir dakika sonra elinde teneke kahve tepsisinden bir tef, uzun parmakları üstünde dolaşıyor, çalıyordu. Babası tepsiyi elinden kaptı, avazı çıktığı kadar bağırarak, "Ben sana demedim mi sevme 9 yar" diye hem söylüyor hem de en şamatalı usulüyle tepsi çalıyordu. Sonra tepsiyi fırlattı kızına. "Ben de sana bir maymun alsam da sen de sokaklarda oynatsan nasıl olur? Sen de bu istidat varken pencerelerden başına çil kuruş yağar, biz de ekmek parası ediniriz." Babasının bu şakası ona pencereden maymun seyrettiği günleri hatırlattı. Sokaktaki çocuk alayına iltihak için ne kadar içi sızlamış, cama yapışan burnu yamyassı oluncaya kadar gözleri macuncu çingeneyi seyretmişti. Eğildi, yerden tepsiyi aldı. Birdenbire maymun oynatan bir çingene oluvermişti. Tepsiye sert sert, tam tam vuruyor, başı bir tarafta, göğsü ileride, bir ayağı muhayyer bir maymunu tekmeleyerek, oynatarak bahçede dolanıyordu. Rakım, çocuğun sanatkar temsiline dayanamadı. O da hemen bir maymun oluverdi. 4 ayak yürüyor, gözleri 4 dönüyor, maymun gibi çığırıyor, güya atılan fındıkları kaparak, dişleriyle kırarak kabuklarını Tevfik'in suratına fırlatıyor, çingenenin bir tarafından öbür tarafına yan yan taklak atıyordu. O hafta böyle kahkahalı, oyunlu bir sahneyle kapandı. Rabia'nın o hafta derslerine gelmediğini ancak Perşembe günü Kahya kadın Vehbi dededen öğrendi. Çocuğu her akşam sofrada ve yemekten sonra da hanımefendinin odasında görüyordu. O kadar çalışkan ve uslu bir kız dersten kaçamaz. O halde mutlak Emine onu evde alıkoyuyor. Hemen başını örttü, imamın evine gitti. İkindi vaktiydi. Şükriye Hanım kapıyı çalarken çamaşır çivitleyen Emine'nin zaten kulağı tetikte. Zihni Rabia'nın son günlerde tavrının başkalığıyla meşgul. Sabunlu elleriyle kapıyı açıp da Kahya kadın selam sabahtan evvel yekten ona Rabia'yı niçin öğleden sonra dersten alıkoyduğunu sorunca şaşırdı. "Rabia konakta değil mi?" "Yo, bir haftadır öğlelerden sonra gelmiyor." Emine'nin gözleri küçüldü. İki batıcı iğne ucu, dudakları büzüldü. Bir tek dar çizgi oldu ve Kahya kadına, aklına ve ağzına geleni söyledi. Kız, geçen cuma pazardan geç geldiğinden beri esasen içine kurt düşmüştü. Kim bilir nasıl bir felakete uğramıştı. Tüh, yazıklar olsun. Elin fukarasının ehli ırz bakire evladını terbiye edeceğiz diye konağa alıp da nasıl böyle sokaklara salıveriyorlardı? Hanımefendi ha? Şükriye Hanım, Rabia'nın henüz çocuk denilecek çağda olduğunu söyleyince bütün kıpırdı. Memeleri koynunda elma gibi, adet görmesi yaklaşmış koskocaman kız. Biricik evladını böyle sokaklara salan Sabiha Hanım'ın düzgüründen, allığından, rastığından, seviciliğinden ve daha nelerinden tutturdu. Kahya kadına, çanak yalayıcı, boynuzlu karı diye bağırdı. Eğer bu patırtıdan ikindi uykusu başına sıçrayan imam aşağı koşmasa, iki kadın avluda saç saça baş başa dövüşeceklerdi. Şükriye Hanım, Rabia'nın öğlelerden sonra nerelerde dolaştığını anlamadan konağa döndü. Fakat hanımefendinin odasına ayak bastığı andan itibaren bir curcunadır başladı. Rabia orada Sabiha Hanım'a nihayet babasının avdetini anlatıyordu. Derken Emine konağa geldi. Eğer bütün bu vakalarda Sabiha Hanım soğukkanlılığını ve idaresini göstermese maazallah bir felaket olacaktı. Ağzı kıpırerek Sabiha Hanım'a tam bir cephe hücumuna geçen Emine, Tevfik'in avdetini duyunca patladak düştü bayıldı.
Ayılır ayılmaz, biricik çocuğunu o soytarıya vermektense eliyle boğmak için Rabia'nın gırtlağına atıldı. Bütün konak, Emine'yi zapt etmeye uğraşırken Sabiha Hanım imama haber yolladı. Mabeyin kapısında imamla müzakereden sonra aldıkları karar şu oldu. Şeriat zaten bu yaşta çocuğa, anasına veyahut babasına gitmek için hakkı hıyayı vermişti. İşi mahkemeye düşürmektense Selim Paşa'yı hakem yapıp işi dostane halletmek daha münasip değil miydi? İmam derhal kabul etti. Zaten Tevfik'in Dahiliye Nazırı Zati Bey'den himaye görmesi, siyasi rakibi olan Selim Paşa'nın gözüne girmek, kendisine acındırmak, mümkün olursa bu rekabete hafifçe körükleyip paşadan bir külah kapmak, bu imama en muvafık bir şekil gibi göründü. Hem davanın halline kadar Rabia'yı hanımefendinin konakta alıkoyması işin en muvafık tarafıydı. Cuma selamlığından sonra, karısıyla uzun bir müzakereden sonra paşa selamlığa çıktı ve evvela imamı kabul etti. O gün Hacı İlhami Efendi, gözleri yaşlı, boynu bükük bir ihtiyar manzarası veriyordu. Dedi ki, paşamızın vereceği kararı şeriat hükmü gibi kabule amadeyim. Çocuğun babasını isteyeceğinden korkuyorum. Asıl yandığım şey, bu kadar emek ve zahmetten sonra, kepaze herifin masum kızı, Zati Bey gibi sarhoş ve biedep bir adamın evine götürmesi olacak. Paşanın gür kaşları birbirine karıştı. Rabia'yı Zati Bey'in konağına götürmemesini Tevfik'e söylerim. Götürürse kız bir daha bizim konağa ayak basamaz. İmam ellerini ovdu, sesini alçalttı. Şurasını da arz edeyim ki mahalleli Tevfik'in nereden para bulup dükkan açtığına hayretti. Herkes Zati Bey'e hafiye yazılmış diyor. Sinekli bakkal da bizim gibi fukaralara hafiyelik edecek değil ya. Paşa güldü. İmamın manevrasını derhal anlamıştı. Politikayı büyüklere bırak imam efendi, kendi işine bak. İmam kendince ince bulduğu siyasette bu defalık ısrar etmedi. Asıl maksadını, endişesini paşayı müteessir eden bir çıplaklıkla açtı. Çocuk babasına giderse hafızlıktan kazancı da elden gidecek. Biz o kadar kara emek sarf ettik. Hem çocuğun getirdiği varidat kesilirse yarı aç yarı tok kalacağız. Malum ya, dünyada Allah korkusu kalmadı. Benim gibi fukara bir imamla mahalleli her ilmu haber için bezirgen gibi pazarlık ediyor. Kahya Efendi bu aralık Rabia'yı sonra Tevfik'i odaya aldı. Paşa evvela çocuğa dedi ki, kızım, işte baban, işte büyük baban. Hangisinin yanında oturmak istersin? Babamın yanında efendim. Büyük baban sana emek verdi. Bunca yıl seni himaye etti. Babanın yanında bir kadın da yok. Sen şimdilik büyük babanın yanında kal. Babanı istediğin zaman gider görürsün. Rabia birdenbire Tevfik'in elini yakaladı. Babamın benden başka kimsesi yok efendim. Kızına bakmaya iktidarım var mı Tevfik? Rabia atıldı. Dükkan açıyoruz paşa efendi. Herkes bizden alışveriş edecek. Siz de edersiniz değil mi? Kızın gözlerinden damla damla yaşlar akıyordu. İmam partiyi kaybediyordu. Yutkundu. Kızın kazancına göz dikti de aklını çeldi. Bunca senedir evladını bir kere aradı sordu mu? Tevfik ilk defa ağzını açtı. Rabia'nın kazançları gene imama verilsin efendim. Ben kızıma bakarım. Bu teklif şayanı kabul görüldü. Paşa Rabia'yı hareme yolladı. İmamı savdı fakat Tevfik'i alıkoydu. Kızının tahsiliyle ben hayli meşgul oldum Tevfik. Devamına müsaade edecek misin? Emredersiniz paşam. O halde benim de bir şartım var. Kızını Zati Bey'in konağına götürmeyeceksin. Allah esirgesin. Demek Zati Bey'in ahlakının düşüklüğü, Tevfik gibi bir serseriye bile çirkin geliyordu. Haşa öksürdü. Doğru söyle Tevfik. Zati Bey sana mahallede bir vazife verdi mi? Nasıl vazife efendim? Tevfik'in yüzündeki hayret samimiydi. 10. Üçlerin dükkan hayatı, ertesi olmayan bir bayrama benziyordu. Onlara göre kırık kaldırımlı, pis kokulu karanlık sinekli bakkal, yalnız neşeyle gümbür gümbür atan canlı bir kainatın ruhu merkezi oluvermişti. Onlar hayatla, kedi yavrularının ipek yumaklarla oynadıkları gibi oynuyorlar, ipeklerin bir gün ellerine, ayaklarına dolaşabileceğini akıllarına hiç getirmiyorlardı. İstanbul Bakkaliyesi, gene o semtin en işlek alışveriş yeri olmuş, müşterilerin sayısı Emir'in zamanındakini çoktan aşmıştı. Üçlerin reisi Rabia, Dima ve Nazım'ı da cüce rakımdı. Ramazana bir hafta kala dükkanın teklifsiz ve daimi bir misafiri hasıl oldu ki o da cümbüşe, neşeye çok ilave ediyordu. Bu Gelibolu'dan dönen Çengi Pembe'ydi. Sabiha Hanım'ı eğlendirmek bahanesiyle konağa postu sermiş, her gün bir defa sinekli bakkala yollanıyor, köşede kadınlarla şakalaşıyor, çocuklarla dil dalışı ettikten sonra dükkana dalıyordu.
Rakım mal almaya, Rabia konağa gitmişti. Dün cumartesi, vakit ikindiydi. Tevfik dükkanda yalnız otururken, uzun boylu bir Mevlevi dedesi başını eğdi, dükkana girdi. Rabia Hanım'ın babası Tevfik Efendi'nin dükkanı burası mı? Ben Tevfik bendeniz. Ben Rabia Hanım'ın musiki hocasıyım. Sizinle konuşmak istiyorum. Siz Vehbi dedesiniz galiba. Mevlevi güldü. Söylemek istediğim şey şu. Ramazanlarda ben ders vermem. Konağa pek de gitmem. Rabia Hanım için bir istisna yapmak istiyorum. Çünkü ben 30 senedir bu kadar istidatlı bir talebeye tesadüf etmedim. Buradan müsait yer varsa, Perşembe akşamları gelip ders vereceğim. Bu, Rabia'nın musiki derslerinin, konaktan Tevfik'in evine nakli demek. Bu, dedenin Rabia'ya ücretsiz ders vermesi demek. Tevfik'in iftardan göğsü kabardı, gözleri yaşardı. Bizim için ne lütuf, bahçemizde dinlenip bir kahve içmez misiniz? Başka bir gün gelirim, işinizden alıkoymayayım. Hayır efendim, bu saatlerde alışveriş olmaz. Tevfik dükkanın arka kapısını açtı, dedeyi toplu ve temiz bir mutfaktan geçirerek bahçeye çıkardı. Cevizin altındaki hasıra oturttu. Önüne tütün kesesi bıraktıktan sonra kahve pişirmeye gitti. Bahçe, Tevfik'in biricik severek, özenerek çalıştığı yerdi. Cevizin ötesinde sık sık incir, badem, elma, ayva ağaçları var. Duvarın öteki dibinde patlıcan, domates, soğan, salata tarlası. Dede yüzünü eve çevirdi. Mutfağın ve çardağın üstündeki asma yapraklarına bürünmüş pencere, batı güneşiyle kana boyanmış gibi. Çardağın yanlarına, mutfağın kapısına sarılan hanım elleri ve Yasemin, akşamın ağır havasında bayıltıcı bir koku neşrediyorlar. Etrafta soldaki akasyaların dallarında öten güvercinlerden başka ses yok. Tam bir İstanbul bahçesi. Dede kendini kendi bahçesinde farz edebilirdi. Tevfik'in getirdiği kahveyi yavaş yavaş içerken, evin sahibini de tetkik ediyor, onu pek kendisine yakın buluyordu. Mütemadiyen söyleyen bu çocuk yüzlü adam, Allah'ın serseri çocuklarından biriydi. Dede onların türlü türlülerini görmüştü. Onlar sergüzeştle dolu fırtınalı hayatlarını yaşarken, ekseri dünyanın zevkini de, cefasını da bir tekkenin eşiğinde bırakıp erenler sürüsüne giren eski aşinalarıydı. Vehbi dede, dükkandan ayrılırken Tevfik'e tarikatın müstakbel canı gibi bakıyordu. 2 hafta sonra, bir öğle vakti, rakım dükkanda yalnızken, Vehbi dededen çok başka bir yabancı daha geldi. Cüce, sinekli bakkalda böyle bir adam tanımadığı için gözlerini açtı, yabancıyı süzdü. Siyah harmanili, 3 köşeli kocaman şapkalı, kısa boylu, çevik tavırlı bir ecnebiydi. Sinekli bakkal civarı Hristiyanları şapka giymedikleri için, rakım bunu bambaşka, Beyoğlulu bir müşteri, belki de bir seyyah olarak teşhis etti. "Ne istiyorsunuz sinyor?" Sıkılganlık nedir bilmeyen Peregrini buraya epeyce sıkılarak girmişti. Gerçi Katolik dünyasının aforoz ettiği bu sabık rahip, 15 senedir ömrünü Müslümanlar arasında geçiriyordu. Fakat onun Türk ve Müslüman dostları hep alafranga ve zengin bir alemde yaşarlardı. Hatta saraya bile muntazaman giren bu adama, şimdiye kadar fakir ve orta halli Müslümanların evi kapalı bir kale gibi gelmişti. Fakat pek başka içtimai bir sınıftan gelen bu sanatkar, çekinerek girdiği bu yeni küçük dükkanla şiddetle alakadar olmaya başladı. Oraya renkli malları, Ramazana mahsus bir itinayla yerleştiren gözde, en eski medeniyetli bir şehir evladının zevki vardı. Gözleri bir lastik top gibi sıçrayarak dolaşan cüceyle, tavana asılan yeşil kırmızı şeritli güllaç tekerlekleri arasında dolaşırken, rakım sordu, gene sordu. "Ne istiyorsunuz sinyor?" Parmağıyla güllaçları gösterdi. "Bundan almak istiyorum. Bir tane kırmızı, bir tane de yeşil şeritlisinden." Oraya hiç de bir şey almak maksadıyla gelmemişti. Fakat lakırdıya zemin bulmak için bu fena bir vesile değildi. Rakım güllaçları sararken birdenbire kaşları çatıldı. Herifin kıyafetiyle güllaç arasında bir münasebet yoktu. Sonra kıyafetiyle söylediği Türkçe arasında da bir münasebet yoktu. O halde, yoksa herif bir hafiye miydi? Bazen tebdili kıyafetle gezdikleri söyleniyordu. Sesindeki emniyetsizlik pek aşikar, sert sert sordu. "Sen bunu pişirmesini bilir misin?" "Hayır, bizim aşçı Rum'dur. Belki o da bilmez. Fakat bu beyaz yuvarlakları hep almak istiyorum. Sen bana nasıl piştiğini tarif eder misin?" Peregrini'nin cebinden not defteri çıktı. Yazarken anlatmaya başladı. "Ben Selim Paşa'nın oğlunun piyano hocasıyım." "Ya!" Rakım nefes aldı. "Vehbi de benim dostumdur. Rabia Hanım'ı da Hilmi Bey'in odasında dinledim. 2 perşembedir gelmiyorlar. Rabia Hanım'ın babası gelmiş dediler. Artistmiş. Siz de artiste benziyorsunuz. Onun babası mısınız?" "Artist ne demektir bilmiyorum ama babası değilim. Ben onun amcasıyım."
Durdu. Kıyafetinin acayipliğine rağmen bu kadar güzel Türkçe söyleyen bu herife ısınmıştı. Sesi biraz acı, biraz alaylı ilave etti. Arada biraz da Rabia'nın maymunu oluveriyorum. Kız yaman şey. Vehbi dede Ramazanlarda ders vermezken sade onun için perşembe akşamları buraya geliyor. Peregrini küçük iskemleyi çekti, oturdu. Rabia Hanım camilerde mukabele okuyormuş. Acaba hangilerinde? Bugün Ayasofya'da, cumartesi günleri Fatih'te, perşembe günleri Valide Camii'nde, başka günler Sinekli Bakkal Mescidinde. Avuç avuç para kazanıyor. Fakat paralar hep imama gider. Paşa öyle söyledi. Biz burada bakkallık ediyoruz. Bu Ramazan karagöz oynatıyoruz. Şükür geçiniyoruz. Biraz durdu. Sonra gözleri parlayarak, Tevfik gibi hayalciyi dünyanın bir tarafında bulamazsın sinyor. Akşamları gelmek istersen ben seni bedava sokarım. Hemen yarın akşam gelirim dostum. Bunu tehallükle söylemişti. Şimdi oturduğu yerde gözleri sokağa dalmış, kapının önünü kara bulut gibi almış, mütemadiyen vızıldayan kara sinekleri dinliyordu. Karşıki evler kara çatıları altında uyuyor gibi. Bu saati mutlak oruçlu mahalleli yataklarında geçiriyor olacak. Çünkü sokaktan bir kul geçmiyor. Peregrini'nin içine kapalı ve gizli bir kıta keşfetmişlerin sevinci bürümüştü. Sevimli, hususi, teklifsiz ve insani bir kıta. Bu dünyayı en evvel Rabia'nın Kur'an okuyuşundan sezmişti. O dakika bu dükkanın ve sokağın haricindeki her şey sunidir, yabancıdır. Ona öyle geldi ki bu dar sokak sakinleri için dünyada bir tek maddi kıymet yoktur. Onlar yalnız kalbe ve manevi servetlere, güzelliklere kıymet verirler. Bu kararını verir vermez, içinde Rabia'yı Ayasofya'nın tarihi dekorları içinde dinlemek arzusu uyandı. Dudaklarından yüzünün her çizgisine sirayet eden garip bir tebessümle, "Gelecek hafta Rabia Hanım Ayasofya'da okurken beni götürür müsünüz?" Rakımın gözleri, zihninde küfrün en hususi alemi olan 3 köşeli şapkaya kaydı. Cemaat ibadet ederken ecnebi ziyaretçilere alışık değildir. Rakımın gözlerinin istikametini takip eden Peregrini, başından şapkasını çıkardı, yere attı. "Ben şapkasız giderim. Evde bir fesim var. Hem bir daha bu mahalleye şapkalı gelmeyeceğim. Ben dini hislere çok hürmet ederim. Ben vaktiyle bir nevi derviştim." "Yoksa vaktiyle Müslümandın da sonradan gavur mu oldun? Tevekkili bizim dilimizi böyle konuşmuyorsun." Peregrini, rakımın sade, ittidai, adeta bir konayır oyuncusu olduğunu unutmuştu. Onunla hiç anlayamayacağı adeta felsefi münakaşalara girivermeyi tabii bulmuştu. "Hayır, Müslüman değilim. Hani manastırlara kapanan papazlar yok mu? Onlardanım. Fakat şimdi daha ziyade Müslümanım. 15 yıldır aranızda yaşıyorum. Dil, din, millet, bunlar insanların ruh ikliminden başka bir şey değil. Garbın ruh iklimi bana çok soğuk geldi. Şark ikliminde sükun ve şifa arıyorum." Peregrini sussu. Rakım kendi kendine, "Herif neler karıştırıyor," diyordu. Fakat söylemeye tekrar başlayınca o da gözlerini açtı, dinledi. "Hiçbir dine mensup değilim. Fakat eğer bir din edinmek istersem mutlak Müslüman olurdum. İslam'ın yarattığı cemaatteki ferdi kendime daha yakın buluyorum. Manastırdan kaçalı, Papa'nın aforuzuna uğrayalı 15 yıl oluyor." "Kaçtın ha? Vay ana!" "Şimdi ben bir şeye inanmam. Fakat din bir illet gibi insanın kanına bir defa girerse bir daha çıkmıyor. Dindar adamları çok severim. Dinle kırtısı etmeye bayılırım. Camiler, kiliseler, bütün dua edilen yerlerin etrafında dolaşırım. Sen de dindar mısın dostum?" "Elhamdülillah Müslümanım. Fakat din lakırdısını hiç sevmem. Kiliselerden ürkerim, camide içim sıkılır. Bazı dinlersem uyurum. Sofu adamlardan umacı gibi korkarım. Hiç namaz kılmadım. Rabia'nın babası da öyle." "Ramazan'da da kılmaz mısın?" "Hayır, yalnız kızın hatırı için yalancıktan ikimiz de oruç tutuyoruz." "Mesela nasıl?" Rakım güldü. Bu manastır kaçkını eski gavura içini dökmekten lezzet alıyordu. "Gece Rabia ile beraber sahur yiyoruz, niyet ediyoruz. Ertesi gün o camiye gidinceye kadar bir şey yemiyoruz. Yiyecek aramıyoruz ama bu kafir tütün yok mu? Neyse, o camiye gider gitmez kabakalar açılıyor, sigaralar tellendiriliyor. Dükkanda öteden birden çimleniyoruz. Akşam Rabia ile beraber gene oruç bozuyor, iftar ediyoruz. Tuhaf, tuhaf. Bazen kız şüphelenir. Oruçlu erkekler bizde çiryaki aksi olur. Biz hep neşeliyiz. Neyse, ben Arife günü Rabia'nın hatırı için sahiden oruç tutacağım." "Niçin kendi ruhunun selameti için değil?" dedi. Cüce sırıttı. Acı, mütekallis bir sırıtış. "Çocuklar oruç tutar mı? Maymunlar hele hiç tutmaz. Allah beni maymunla çocuk arasında bir mahluk diye yarattı. Benden ne namaz, ne niyaz, ne oruç." Bu ziyaretten sonra
Vehbi dedenin geldiği perşembe akşamları Peregrin de geliyordu. Pek tabii olarak üstadı, Hilmi ve 2 daimi arkadaşı da takip ediyorlardı. Dükkanın üstündeki fakir odada 18. asır cereyanlarını andıran münakaşalar olmaya başladı. Rabia'nın ruhunda yeni hayatının ne tesir yaptığını anlamak için yüzünü çok yakından ve çok derin tetkik etmek lazımdı. Fakat bu zahmete değer bir tetkik olurdu. Çünkü eski ve yeni hayatı üst üste konulan fakat tamamen birbirini bozamayan 2 medeniyet tabakası gibi görünüyordu. Yaşamak arzuları, içinde bir barut mahzeni gibi sıkışıp kalan çocuğun yüzündeki ifade tamamen silinmemişti. O, hüçlerin reisi, evin kadını sıfatıyla vazifesini yaparken, bunlardan zevk almasına rağmen, bunları biraz da oyun gibi telakki etmesine rağmen, gene tavrı sakin ve ciddiydi. Eski Rabia'nın yüzü, ağzının 2 tarafında 2 derin çizgi, kaşlarının arasında derin bir hat, ince yüzünü kaplayan gamlı bir durgunluk. Bu çizgiler tamamen silinmeden, simanın manası değişmeden yeni hayat, izlerini bu eski şahsiyetin üzerine resmetmeye başladı. Ve yeni yüzü şu idi. Göz kuyruklarında sık gülmekten hasıl olan kırışıklar, gözlerin içinde mütemadiyen yanan mesut ışıklar, bilerken burnunun üstünde beliren sevimli buruşukluk. Kendini yeni hayatın azadeliğine terk ettiği zaman, eski yüzünün alametleri zayıflar, gözlerinin ağır ifadesi, dudak kenarlarındaki, kaşların ortasındaki çizgiler düzelir. Fakat geçmiş günlere hatırası döner dönmez, her eski alamet olanca buzovu ile tekrar meydana çıkar. Güya yeni hayatının şen maskesi, şeffaf bir ipek pişe gibi eski hayatın gamlı simasının üstüne örtülüvermişti. İşte bu zıt şeylerin o genç yüzde imtizacı, bunun bütün muammalığını, bütün büyü gibi tesir eden başkalığını teşkil ediyordu. Rabia'yı en çok tahlil eden, yüzünün günden güne aldığı manayı gözden kaçırmayan evvela Peregrini oldu. Zıt tesirlerin bu küçük yüzde çarpışmasını, insan boğa güreşini seyreden bir İspanyol ihtirasıyla takip ediyordu. Kızın tabiatında riyazete temayül vardı. Manevi bir perhizkarlık vardı. Süratle düşünüp salim kararlar almak kabiliyeti vardı. Bunlar hep ilk senelerin çetin mücadelesi, sıkı terbiyesi ve imamla Emine'den gelen irsi tesirlerin muhasalasının eseriydi. O kadar nefret ettiği anasından ona hayli kuvvetli şeyler geçmişti. Kalbinin bir tarafında kendine ıstırap verenleri hiç affedemeyen bir kuruluk vardı. Kindardı. Rabia'nın güneşli, neşeli tarafları, sanat istidadı Tevfik'ten geliyordu. 11 yıldan fazla gece gündüz, din, ahiret diye her şeyin fevkinde 2 mefhum öğretmeye çalışmışlardı. Fakat o, fikirlerinden ziyade insanlara, yaşayan şeylere bağlı, sevdiği vakit ölüme kadar sever, en küçük şefkat tecellisiyle kalbi atar bir kadın olacaktı. Bu karışık canlı muammanın her unsurunu laboratuvarda çalışan bir alim tecessüsüyle arayan Peregrini, onunla fırsat düştükçe konuşur, sualler sorar, küçük gözleri kızın yüzünü delip dimağına batmak istiyormuş gibi Rabia'nın gözlerine bakardı. Fakat onu en çok hayran eden kızın musikiye olan istidadıydı. Kulakları her sadayı tam muhafaza ediyor, emsalsiz sesi her sadayı tam veriyor ve zevki herhangi üstadı tatmin edecek kadar dürüst ve salim. Bunun için Peregrini her yeni kompozisyonunu evvela ona çalar, onun fikrini ciddiyetle sorar, dinlerdi. Vehbi dede de Rabia ile meşguldü. Fakat alakasını Peregrini gibi göstermiyordu. O Peregrini gibi kızı tahlile uğraşmıyor, Rabia'nın meyillerini fıtratının icabı diye olduğu gibi kabul ediyordu. Dede tecrübe neticesiyle her insanın binbir zıt şeyden yoğrulmuş bir halite olduğunu biliyordu. Coşkun ve sıcak kalbi bu kızın çok şükür ki taşkınlıklarını tadil edecek, ihtiraslarına baskı olacak dürüst bir muhakemesi, perhiskar temayülleri de vardı. Dede onu kendine bir nevi ruhani evlat, fikirlerini, felsefesini sadeleştirip halka yayacak, müstakbel mürit telakki etmeye başlamıştı. Onun için Rabia'yı düşünürken kendi kendine, kalbinin şevki ve sevgisi sönmemeli, fakat riyazete, sade hayatta kabiliyeti de muhafaza edilmeli derdi. 11. Rakım amca, Rabia'yı mutfakta yakalar, sorar. Dünyada en çok kimi seversin? Tevfik'i. Niçin? Ne bilsin, benliğe kök salan gönül bağlarını kim tarif edebilir? Tevfik çocuğun kuru bir çöl zannettiği hayatta gördüğü ilk vaha, tatmin edilmemiş emellerini şahsında toplayan biricik insan. Mahrum olduğu ana şefkatini, beraber oynamak istediği muhayyel arkadaşın tuhaflıklarını onda bulmuş. Belki onun için babasının hizmetlerini o kadar itinayla görüyor, isteklerini seziyor,
İmamın vaktiyle nasıl abdest suyunu dökerse, Tevfik'in rakı tepsisini öyle hazırlıyor, her gün aynı saatte önüne getiriyor. Fakat o memnu ve günah içkiyi Tevfik'in önüne getirdikten sonra aman geçmesin diye koşup akşam namazını kılmayı da tabii buluyor. Rabia, babandan sonra kimi seversin? Vehbi dedeyi. Niçin? Ne bilsin? Bilse Vehbi dedenin mukaddes bir ihtiyaç olduğunu söyleyecek. İnsani zaafları anlayan, affeden, fakat kendisinin bunların üstünde bir aziz olduğunu, bunun için Rabia'ya her zaman teselli ve kuvvet verdiğini anlatacak. Daha sonra kimi? Bu defa biraz tereddütten sonra Rabia, Signor Peregrini diyor. Rakım amcanın sesi titizleniyor. Niçin? Rabia bunu da bilemez. Bilse Peregrini ile münasebetinin bir saklambaç oyununa benzediğini, ona korku da heyecan verdiğini söyleyecek. Beni o gavur kadar da mı sevmiyorsun? Cücenin gözleri, sahibinden dayak yemiş bir biçare hayvan gibi yeisle doluyor. O vakit Rabia'nın ince kolları boynuna dolanıyor. Seni hepsinden çok severim, benim küçük amcacığım, benim maymun amcacığım diyor. Ramazan'ın son haftasında bir gün Rabia Peregrini'nin başında küçük bir fes, onun mukabilesini dinleyen cemaat arasında gördü. Süleymaniye'deydi. Ne Peregrini ne de kendisine tapınır gibi bakan rakım onun zihnini meşgul etti. Her sanatkar gibi sanatın halkın arasında uyandırdığı heyecanla sarhoştu. Başındaki kubbenin kandillerine renkli camlardan süzülen renkli ışık vurmuş, karşısında bir tek kalpmiş gibi atan insan kümesi bu ziyada rüyaya benziyordu. Fakat Peregrini'nin arkasında Vehbi dedenin kendini dinlediğinin farkına varır varmaz dili dolaştı, dudakları titredi. Dini musikisinin hakimi olan bu büyük üstad onu alt üst etti. Bir an durdu. Başörtüsünün ucuyla alnının terini sildi, gene başladı. Arapça okuduğu ayetlerin ilk defa Türkçesini düşünüyor, ilk defa anlayan ve anlatan bir sesle okuyordu. O çömlekçilerin kullandığı çamur gibi bir çamurdan insanı yarattı ve o gökleri dumansız bir ateşten halk etti. İki şarkın Rabbi, iki garbın Allah'ı. Denizlerin üstünde dağlar gibi yükselen gemiler onun. Kainat üstündeki her şey fani. Fakat Rabbimin azametli ve heybetli yüzü ilelebet baki. Sesi yarım sadalardan garip bir ahenk mozaiği işliyor, ayetlere sırrı bir güzellik veriyor ve İslam sırriliğinin esasını teşkil eden bu parçayı bugün okumasına Vehbi Dede tesadüften fazla bir şeymiş gibi bakıyordu. Peregrini ve Vehbi Dede mukabele bitmeden çıktılar. Avluda biraz güvercinleri seyrettiler. Piyanist helecanlıydı. Fakat işi alaya vurmaya çalıştı. Bu kızı üstünde 2 mum yanan herhangi cami kubbesinin altına koysan, benim gibi kafirleri bile şaşırtan bir musiki yaratıyor. İçine Allah mı giriyor, şeytan mı giriyor bilmem. Ne sanat, ne sanat. Vehbi Dede gülmedi. Bir mesele halleder gibi yavaş yavaş, ruhundaki zıt kuvvetler yalnız o zaman imtizaç ediyor. Çocuk sanat dakikalarında ezeliyetle hemahenk oluyor dedi. Rabia akşamları dükkanda çocuk alayına ve gittikçe çoğalan yaşlı başlı mahalleliye bilet kestikten sonra kapıyı kapar, babasının yanına giderdi. Tevfik'in kağıt parçalarına can veren ellerinin çevikliği, ustalığı, sesinin bazen bir erkek, bazen bir kadın, bazen bir çocuk, hatta her cinsten ve içtimai örnekten kadın, erkek, çocuk olması onu tesir ediyordu. Fakat en çok şaştığı şey, hiç musiki bilmeyen Tevfik'in sesindeki adeta vahşi ahenge, bütün seyircilerin hayranlığıydı. Rabia perde arkasında tef çalar, cüceyle beraber cinler, periler ve ismi olmayan göstermelikler perdeye çıkınca, onların homurtusunu, inirtisini, vızıltısını, hulasa her lazım gelen gürültüleri yapardı. Perdenin önündeki iskemlelerin birinde, daima başına küçük gelen fisiyle Peregrini oturur, arkada, hasırın üstündeki çocuk alayı arasında, Vehbi dedenin uzun külahı görünürdü. İkisi de sallana sallana gülerlerdi. Fakat bahçeyi en çok çınlatan Rabia'nın şakrak kahkahasıydı. Son gece Tevfik küçük seyircilerine bedava şeker dağıttı. Onlar da dükkanın önüne yığıldılar. Oyuncak davullarını vura vura Ramazan'a ve Tevfik'e işte geldi işte gidiyor beytini bir ağızdan söyleyerek veda ettiler. Nihayet ellerinde fenerlerini aşağı yukarı sallayarak kırık kaldırımları, çökük saçakları yer yer aydınlatarak geçtiler gittiler. Vehbi Dede arkalarından her şey an nur içinde. Sonra daimi karanlık. İşte geldi, işte gidiyor. İnsan ömrü, kainatın hayatı nur içinde bir an görünüp sönen hayal. Bir gölge oyunu dedi. Misafirler yukarı çıkınca, Çingene Pembe ile Şevket Ağa ellerinde yemiş tepsisiyle geldiler. Mutfakta onlara yemiş kahvaltı hazırlanırken, yukarıda her akşamdan fazla muhabbet havası esiyordu. Kimi sigara içiyor, kimi hala gülüyor,
Tevfik koca bir mendille alnını siliyordu. Dede dedi ki, Peregrini dostum, Tevfik kağıt parçalarını yaşatırken fikrin maddeye ne kadar hakim olduğunu düşündün mü? Fikir gidince insan da kağıt gibi cansız, manasız oluyor. Bu akşam İsa'nın şu sözlerini hatırladım. Allah ölülerin değil, dirilerin Allah'ı. Peregrini, ömründe ilk defa felsefi bir bahse girmek istemedi. O, Tevfik'in cinleri, perileri oynatırken çıkardığı sesi taklide çalışıyordu. Galip diyordu ki, beni dinleyin çocuklar. Bu 1000 senelik Karagöz'ü zamana uyan kıyafetlerle yenileştirsek, mesela Kızıl Sultan'ı ve Avanes'ini perdeye çıkarsak, cinayetlerini, rezaletlerini teşhir etsek, memlekette ihtilal olur mu dersiniz? Cücenin gözleri evlerinden fırladı. Galip Bey, padişaha dil uzatma, yoksa hepimizin derisini diri diri yüzerler, içine saman doldurur kuruturlar. Tevfik çenesini kaşıdı. Nafile üzülüyorsun Rakım, bu zamanda değil büyüklerin taklidini yapmak, İnsan kendi karısının taklidini yapsa sürüyorlar. Ben İstanbul'da yaşamak, İstanbul'da ölmek istiyorum. Zaten bağırmaktan kısılan sesi hemen hemen işitilmiyordu. Gözleri dolmuştu. Birdenbire girdiği hapishaneyi, çektiği sefaletleri hatırlamıştı. Kapının aralığından elinde tabak, sofadan geçen Rabia'yı gördü. Benim gibi cahil, kimsesiz adama büyüklerin teveccühü lazım. Her işin başında büyüklere dua. Fakat sanat kudreti ona kafasının gizli bir köşesinde Zati Bey'in Gelibolu'daki sefahat gecelerinden çıkarabileceği sahneyi düşündürüyordu. 2 ay sonra Kabasakal Kıraathanesi sahibi dükkana geldi. Kıraathaneyi yeni boyatmış, baştan başa kırmızı kadife koydurmuştu. Haftada bir gece olsun Tevfik gelir meddahlık eder miydi? Eski oyuncunun gözlerinde şimşekler çaktı, yutkundu. Kıraathane sahibi hemen kabul edecek zannetti. Fakat gözlerindeki ateş birdenbire söndü. Başını salladı. Kat'i bir sesle, "Olamaz," dedi. Bir hafta sonra aynı adam gene geldi. Kıraathanede cuma akşamları Karagöz oynatmasını teklif etti. Bu defa kara talihinin pençesi onu gırtlağından yakalamış gibiydi. "Olur," dedi.